biasa juga diangkat. Iya. Terutama Ini mata daki ke bawah tidak? apa ini? Daki di atas tidak? Mata Dia berjarak ya. berjarak. Iya. Cuma jaraknya tipis sekali. Oh begitu. Iya. Ada kayaknya itu anunya, rollernya. Ada. Apa? Coba kita lihat. Bilas ini juga Tuh. Ada virus. Enggak ada. Iya dia jarak tipis begitu deh. Iya, udah harus dilihat. Ini mata di sini ada mata Iya, ada cadangan cadangan. dia. Ada 3 kayaknya. Dia dipakai berapa lama itu? Dia kalah mata. Kalau itu tergantung Cara pakai. iya. Ya, kan kadang itu awalnya lengket, awalnya pas apa? Kadang itu udah dirasa tuh, ternyata lengket, baru sama percikannya itu kadang. Kalau ini kalau boleh setiap tawarnya, jelas sering dibuat percikannya. Karena Dia ada dijual gitu.